Ub, niag maum twm ntawd es nyuam qhuav los saud los no xwb na, txawm tsis pom khiav mus twg thiab. Ui, ub, niag plaub hau ntev ntawd sav hluas nkauj na. Cas hav zoov lub txeeg li no es tseem muaj tib tug hluas nkauj tuaj nyob ntawd thiab. Yuav neeg los yuav dab os. Kav liam, nrog hais ob peb lo lus tso seb nws puas pom kuv tus maum twm mus twg yom. Maj siab zoo rau yuav hais li cas na. Yuav hais tias, Au, nyob zoo os hluas nkauj, koj puas tau muaj txiv os, cas koj ho tuaj nyob ib leeg ntawm ko na? Tsis, tus no tej zaum tuaj nyob no nws tsis muaj txiv thiab na. Yuav hais li cas? Nyob zoo os hluas nkauj, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi es ua cas koj ho tuaj nyob ib leeg li ko na? Es nrog kuv tham peb lo puas tau? Lawv twb tsis tau paub yus thiab na, yus tias nrog lawv tham no ntshe lawv yuav tsis kam thiab. Ces tias, Nyob zoo os hluas nkauj, koj yog neeg los yog dab os, cas koj ho tuaj nyob ib leeg ntawm ko kho kho siab na? Tsis yog thiab no, zoo txig no txhob hais txog dab, tsam muaj dab li. Ui, cas pawv lawm, nyuam qhuav nyob ntawd xwb na, tiam sis tsis pom lawm thiab. Nyuam qhuav sawv ntawd xwb na, tiam sis mus twg thiab. Dab.